abantu bandi bagukuminga indikanda ali nendege bune konya gweta igora agukuminga kanindi ndendege gusa noyo ole ndege igora akumetinga kanindi ugora ngendensi korawe ase kiombe ase bali banarete chinkwana chioboliri anya ekonyalekana oncholi chinkwane chiga buno omwege niyo Nyasaye oroje Nyasaye ukolenda botuko okwa chitoro ngayoka kachite chitoro goikabulire chiacha nisito kyo kabegete chitoro otugete esese nga ekolende nonyerageri esese amarikanda akotebanga bakachisese chiaro sire chigoyete nchiko kokabona nogende bakase itali bomanyirogoro ochiretere esoko dorika ochiretere esoko esese itego kokana yaro sire ekobonga ndio monene akokora ngaki ekobonga Get to the point. Take a step forward. Bono buna tu abeire to koegera se echumene ya kabere to gukora nae karua ne lingana linene liko konya asobogi mobo na asobogi mabogo chiwocha buna tu abeire to gotarira abantu buna tu abeire to gukwana n'abantu twamanyire naende twebe kirange asenge chamangana aya bono ne abantu mbale bamanyite asobogi mobo ngane nkinara kolire amangana manene asense kina no munyabibo mokongunde abantu bali okonyora bali abalioli abantu bali okonyora banyura maruense mono bakolire bitage binene akola kuminga ki ine Nyasaye bono nangabere amali kolere to koegera lingana ligoteba all sins are being forgiven ebyo byonsi pi ngokora birenga ki nkwabe rubire unless ekerota tageti ekerota iko biorokia ekerota igwancha na kiamalika watebanga omonto okobisa ebyo biaye takoranga ki takwabirwa inga kibonto togoteba egetabu kya Saburi getabu kya Saburi emiyemo na isato chinge kya 10 goika 12 na ekora igaige kuruseri to konya wanche umuntu nya gukuogia umuntu nya gukugambia mangana ngaki ekebachikia kia ikire ngaki mugondo omoneta ligotokorera ya togwaneta asengenchi ebe byaito omonene taigotokorera aya togwenerete asengenchi ebe byaito gose taligotoa egesusuro korengana no bobe bwaito gose taigotoa egesusuro korengana no bobe bwaito korengana buna igoro ere are monokorwa asense korengana buna igore era are korwa asense nabo igo bwanchani bwae boro bonene asa abantu bamoirogete nabo igo obwanchani bwa Nyasaye ni obole are ateba Tiara aro sino mura ngaki bwanchani bwa Nyasaye bule irorango irora korengana buna igoro erare monokorwa asense nabo igo bwanchani bwaye boro bonene asa abantu bamoirogete haleluya iwa atebanga Nyasaye taigo tobalera ebibe byaito Nyasaye taigo twakanania enchera ne to gwakanania enseye ngomonto okolise lichiombe nganaye musuko no kolengaki Nyasaye tanga buna tokorengereria ateba ngobwanchani bwaye tokonyara kogwekania bunense erare na igoro bunense buna bono omonto ndekare nendege yura abantu bandi bagukuminga indikanda ali nendege bune konya gweta igora agukuminga kanindi ndendege gusa noyo ole ndege igora akumetinga kanindi ugora ngendensi bonsi bakumaini nakiate enseye na igoro ngakibire ebirare no bwanchani bwa Nyasaye nigo borobo kego sobonge obonene obwanchani bwa Nyasaye nigo borobonge omonto natwara abana tako bancha buna Nyasaye akorte ngaki
atuanchete buanchani mboli monto buna bono tigandara baboli abana banyasaye buna montegerere taiga omwana ogara mocha onyora abanyanyimbo bachire ko muoyi nogende libaga liaye ora aratebugwara mama egwe iboko 40 no chinse nganguse iboko tigo mwana nuanje bono ntegerere nyasao ito na amaetenga buna tuwa ibole tu buna tora sense na abanyabibe tokorete ngaki na abanyabibe tole bona kyagotebanga obuanchani buanyasaye obuanchani bwakara na kare agotebanga taigo tobalera taikonya gotwa taikonya kobala nga moisondo gakora iga na igoro gakora iga omwako uri gakora iga once gwachira se nyasaye nigagoteba nigagokwabera na gogwancha goika kara na kare igo bwanja ni bwanyasaye entagete kokotebinga enchere yo kueligereria agatabu nkale nganje tikonya koirora agagoteba agatabu gakurunga I experience yani kegoteba nga obumanyi bwa igoro ekegoteba nga an honest Christian will never dwell on the faults of others. Omo Kristo bwekene oyo tagete go chigoro taikonya komenya asobo bebu abantu bande libage lyo nigakonya gosaba anyo libaga lyokogenda onyasaye honestly nani kitabu ekina bage okwana choisiga kegotabanga when you are in a company for those who indulge in foolish talk, it is your duty as a Christian to change the topic if possible. Nkoko yorande statement yeyo ko yorande egotabanga if you are in a company for those who indulge in foolish talk, it is your duty as a Christian to change the topic if possible. Hallelujah. Iwa bana banyasaye agoteba iga korabe ase kiombe ase bali banarete chinkwana chioboliri anya ekonyarekana oncholi chinkwane chiga buno mwege niyo nyasaye. Hallelujah. Abantu bakogenda igoro ntobwatiribaga lyokonya gotigara ase chipechi chiaetire na ase echitole lingana tobwate bono inga kinya sago tokonya elinde toikere oboruoti bwakare na kare igo bwanjani bwanyasaye nigo bogoto kombeli gongake ke onya gokwane gesongo ngaki ngai na lenge serious mono igo konya na isire goku serious gongake mamini ekinege yani ekwalenge bobe mono igo egoteba ngaki abanchwa banyasaye obwanjani bwanyasaye iti conversas yani bogotobetereria bogotwagacha bwatobetereria elinde konya gosabero oyo mino nyasamo konye tatigara iga elinde nere agacheke aso bwanjani bwanyasaye na aso kwaberu kwebibe. Hallelujah. Igwa egetabu ekegia saburi eye istiri 130 3 and 4 ayo monene onye ndiri kware gokora omubaro bwebituma ingore konyara onyo monene indiria kware kobara omubaro gendoki bwebibe ingore gotenena sobosibwa korenda ni gore
omwaberi kulinda enigoro omwaberi elinde onyare koirokwa elinde onyare koirokwa. Haleluya. Igwa abana ba Nyasaye naye igwa mang'ana manene. Nyasaye ari kugweka no mong'ina, Nyasaye ari kugweka no mogaka bwenka onde tayoro gochiararia, onde tayoro gosoana no moke. Nyasaye ari kubara turubose ngaki no muri na nje gose mwachiri korango iga kebunge kinga kigiate onye Nyasaye ndiri ari kokoranga ki ari kubara matendire no mugaka gocha kagocete ari ne keriero bono kwanyoro eririe enkwana ogotenga tigango bwate cio butore bwango nari otabute liko mono wakagango ko bwate ciare andanko barare ebitari bona eririo gocha koro kane sukuma okubanga ri 22 igeti ngai kwirite chindi ngo kaigwa limo na inche kaigwa chigatiga 18 ngakiateba onye Nyasaye ndiri ari gokoranga ki ari ko barebibe mondo tayo ore gochigoro mondo tayo ore ko nari bagari okogenda igoro. Nyasaye atebere no mwaberi asayi tigairo kwe Nyasaye sasimu bweka Nyasaye anchu bweka ekiagera atebanga onye ndiri ari gokoranga ki kegutweke moyo onye ndiri ari gokoranga ki ari kobara onye naro ore gokonyeka uroje buna kwaboka akatabu aka Christian service yani steps to Christ eke gotabanga when you close the day eke rogo sie kali ogo sie kali tuko eke rogo kora ituko evaluate the day buna guatara egere otara osabegento kieke amabera ekiagera buna guatara okomocha no kogechigwa no gokora okobe ekoro okonge oetania chinse chiguatara serituko kego tabanga buno gokora lituko kare evaluate yourself kego tabanga kare renga buna guatara lituko kogokora obori Nyasaye nabe konyarekana na komocherande nabe konyarekana na mochera monginonde nabe konyarekana na mochera abana bane aso wonja kwao buno mwaberi buno tari kobara koranga ki nyabera ekeren koigera ringane riga yo kwaberu kwebibe nigagotebanga Nyasaye is willing to bestow upon us. Is willing to bestow upon us every forgiveness unless we accept. Dio katokorenga ki tuanchirane ngantunaba mochi na kiekorate banga botambe Nyasaye onye ndiri akobara bunokora abale binto bunoko bale bikombe biaho bunoko barachisani chiaho omanyete bakebichiko biaho amaene mondo tayore gotene naso bosibwangu bwa Nyasaye montayo iga abantu bonsi muraiga bibe binde biyonsi tuakolire kekere tuoko biyorokia ekere tuanchire Nyasaye niga akoranga kia bana ba Nyasaye niga gotwabera na ande Nyasaye buobonge buagendo kieke bua mabera eketabu ekestebu sininkianjete nkianjete mono eke goteba ngandi okongiludi gongaki ngakigo okongiludi ogoteba nganyarebe asara achiere iguru egatabu akwa choisinga omonto oyo mura obekerete ngatago chia okonyore bakorante no monyene liriri kale ayo kogatigare to balenga mole na nje goikerasi na ikiri bunansa na igore karare no buanjani buanya Nyasaye ndokonyara komugania enjerogo okorengo omonto enjeroko morigereria enjeroko mumekera liax enjeroko mumekere grade enjere inero Nyasaye atari kobeka Nyasaye nigata gitaba abantu bonsi baikero gotoleka kwaliriri wakara na kare na kigekogera crusade era omanyanga mondo tari
muntu taiyo ekiagera Nyasaye nigakorogo tebanga nigagotwabira barenga twins atebanga ari gocha kobara aro ari gocha kolanga ki orocho raigwa onye gokoe unga bara abantu bachire ega kueba inungo boli ngale mwantigete Nyasaye ari gocha kolanga ki ari gocha kobara onye gokobara baka otali kueba chipa intia sori getio muntu onye goko muntu ndagira bakoba litenga nkale ngabega agiari kolagira okagatanya gokoranga ki Nyasaye ari gocha kwabuna tuleiga ari gocha kwabaiga onye oroche gokobaranga ngakobo simo isonde nande igoronga koa ene tingo igigita Nyasaye ngakimorochi tari omuya ngakiate onye ndiri ari kobara kanga muntu taiyo ore nonye noyomo ore gochiara ria asenge nchabuato bwanchani bwo okumia abuato morembo kare na kare waikiriro nyoro kya mabera o motoria incho moyorosi ekogania oche o motoria incho natalire ense yembe natalire korwanka nyoyongira ne ase oweri o motoria incho wao wosaba no kolera kwane o motoria incho o moyo bwerule o motoria incho natalire enseye mbe natalire are korwanka nyoyongira ne ase oweri o motoria incho abana ba mintonya Nyasaye ndiri ari kobara buno koimoka na gutara kango nditayo chiara ria enchero to koligereria omonto naro konywa marubaka oraro tuabaranga ndiri akabatizwa nane nabatizwa usebona to kobara sana aro ngoyo nebyo tagosalira gento ki tokonyara kobara nakini Nyasaye ateba ngonye ndiria are kobara muntu tayore gotenaso bosibwango buaye kitabu ekinkera mukunguli mukeliki nini kia gatano ndage kia gatano ngote Isaiah 43:25 Isaiah 43:25 egento moko ngosa bangina bara yani tiga kolosa bono manyo kolosa oraide pakekero bukendu buli india kwa rusie birengereria ngo kwegeri ngo kwaberu ngo koleteki nkoro nona bagakamba bakobalira abangina baba mamocho diringa kwabera na liri nande abanya bana batarengo nga kwabera lera arutingo kora Nyasaye tego kora yo mukeli kinayo lankonya nje bieka ngotinyo gosalia kwao inje bweka ngotinyo gosalie kwao sengeche yane ncho monyene nati nkonyora ebibe byao kanga kimwateba ateba nganinje bweka I myself I alone Nyasaye bweka taigo tebiwa Nyasaye toiko mochika
abatanga ninche bweka nje Nyasaye indege taraki emyaka Nyasaye okare na kare ninche bweka nko kwabera na ende tingo koranga ki kale mwa karaigwa tuigwana na ino tingo tuerwa iga mwegegete mutari gotwerwa mukirete ebungo gata inu more nabyo ebungo bya mino mubwati tenena Awanta yo tenena. Tenena. Koraiga. Tigamba sabere kero muntu genda bwoy. Ige mwemo kamo genda gaze. Na nyorire o mosani Kanyanja taramanya akangusa no bwanjani. Ikintu kiko sinyete ngeko katataki. Igo. Okay, nsomera baba ngirorere egenteki. Ngirorere mbwato ke abantu baroreka bachi. Ncherinja bieka ngotinyo gosara kwao. Inche bweka moigwete nigagosaria ogosari kwa abantu abange goso omonto oyomo. Omonto oyomo buna akore bibe naende kanchire Nyasaye nigakora ngaki. Nigagosaria era bweka. Aha. Asengencho yane ncho monyene. Nati nkonyore ibe. Nati nkonyora naende. Nae bweko konya konyora. Nae bweko konya konyora. Munabona nkora korande bintu gete abantu bantenga agase kwatigire abantu ngocha kuiba bale mbatebi ngaki oyo kuiba nero kumenya na akora ngaki njetinjo nere conscience ya ebirenga bikunya kwatebanga mwaka gete na ibete gento kia na kini njetinko tingaki tinjo ngaki ateba Nyasaye bweka nere otwabere bibe byaito nandi taigo koranga kia bana ba Nyasaye taikonyora bona bonta iteko bareta iga ase morogo baya rero bibe mbiyo omoneno ito atari koranga ki atari kwabera agatabanga na bibalira burure buna gento kieke buna amanyinga na bisibi bikorenga ki nae kwanywa maruna ayo maeta sikwanywerete buna okocha igaka chichubaire ngo konywa nayo manyete Nyasaye gokomosaba okobachenuini nigagokwabera seritali ya Yesu na andita ikonyora egetabu gya Isaya eyemo egetabu gya Isaya Nyasaye nigakonya goteba nchubono nchu abantu bane abana bane nchu Nyasaye nkorangeliare egetabu gya Isaya eyemo 18 omone nigagoteba iga inju tugambirane nonye ibibye ino byabaririre Nyasaye nigagoteba banchwa incho Nyasaye nigakorangeria ogoteba nga koranga ki incho tokorenga ki tugambirane igekeremo kugambirana moigwanaine ntaite kora gusenturamo no igonto igwanaine kerogoteba nga inju tugambirane igo mosoeri no mosoerwa ebago ikaransamo omuntu ndo ogotegerera korenga ki abo Nyasaye nigagotebanga incho tugambirane nonya ebibe byaino byakorenga ki byabaririre aha mbisi bigwe birabese mbisi bigwe igo nabwate igwa number 1 nigabwate amachi namba ya kabere akatwara genduki agokoranga ki agosiberi omagoteba omaita abantu barago liki sabuni enseye kisabuni kyogo kumia omonta akondo kange sabuni enagora yani none negetone keriki arenga se yanga baka gekorenga ki keruo osigiki bake byara byakoranga ki byarora se na yenge ite okoranga ki te koraba omone nigagoteba iga incho togambirane nonya ebibe byaino byakorenga ki byabaririre nimbisibye birabe ngaki bono buna bibamagena embura birabe buna magena gendo ki yembura nonya byabaire ibariri burure nonya byabaire ibariri ngaki
burure mbirabese bebuna marionya marabwe chingondi buna marionya marabu agendoki omuntu ngo ikaransa robori amaene na aramochire na arakorire bitage nenya sai na ngabiri ngakimwanya ore bukwego teba Nyasaye nkwaberare nkoinyorare ekere buna gwanchaiga nereba nechinda kwa kumboire chi abana bawo buna koire tegetega inu babere bueka muarengi Nyasaye ngakiate niga kwabera nande taigokora ngaki taikonya na bibarira muntu urakora ngoyera maene oyo pi igoro taigokora ngaki tago chia monene agotenga come and we reason together Nyasaye natagete you come o chiche moriso ya monango Nyasaye taria sebasto yo gocha moriso ya monere Nyasaye tatagete ngocha sabarisi moriso naere nigata geto chiche moriso ya aya monango amonera yabueka erinda tinyo gosalikuao erinda chake pechire ngaki enya nakia kobere crusade yachira aye bibe birio koranga maene Nyasaye ta kongabera nayo oroche nakiri Nyasaye re nigaroche ngagoika korenga ki omunyaboronge nanda kobare buno munyamuando ase marogobe ase bali motegererete nonye bibe biao biabeire bibariri baka norayo gwekumia Nyasaye nago tageta ase ritari ya Yesu ngeri ndekere gwachire agosibie tate babo ate banga nimbisibie igota igocha kotwara nande meidie gochikogosibia ingobwe kogosibia nere bweka kogosibia na igweta abande baage togotera ng'amanyinga Yesu agosibia gosobono mwe igwete gotera oku igwa abana ba minto aetonya korigereri ng'akiore aerigereri ng'akio bwa mate bwa ona Nyasaye bagokola ng'aki bokoba igo bwa mate bwa ona obwenge njamo nango na Nyasaye muntu ndakuboringa abantu abana itirega bonsi pine meteye mbwate yonsi na akorira abantu tiga ko barambarenga gwa itire baro bwanjali bwango bwa Nyasaye ng'akiagoteba nonya byabaririre nimbisi bibirabe bunagento kieke abuna marionyo agento kieke na mage na agento ki ye mbura omoneno oyo no muya omoneno oyo kare na kare obwanjani bwaye ate abantu okubonyara obwanjani bwa mwaya abantu mbo oikero bwa Nyasaye ekiagero obwanjani bwa nyabantu ebore nipe igwa egetabu gekoro kuga getabu kia Mika ine Nyasaye onde naronga bunaye Nyasaye onde nare onga ng'aki ke bago minto Nyasaye onde nare onge ng'aki bunaye aha ayenigo okwabera abatigari abaro omwando ebibe byabo wa ekebona kigia sibiyonsi ibuna yachaka ine Nyasaye onde nare owekaine bunaye aha ayenigo okwabera abatigari abaro omwando ebibe byabo aye nigo kwabera barabyaba abatigari abaregendo ki omwando ngo ate banga Nyasaye ningo kogwekaine onyo moibori manya bagwetana no mwana oye ote banga tata liera emesa njendiera ria inse igwa buna agoteba Nyasaye no muyaki Nyasaye oyo agoteba nga nigakwabera abatigari bango baye abare omwando ngo oye intwe ekere Nyasaye akwabeire nigokoba omunyamwando oye ekere Nyasaye agosibie bibe byao ekere Nyasaye atari koinyora nigokoba omunyamwando mwabwata na monere okobara omunyamwando muntu kibono munyamwando balia mwe byole tukale munyamwando ni ngoyi kukwana muri gusingoma na muri munyamwando ringo
mulisi nkonye ngani munyamwandu mubiyale omwana bwenda yawo nyasanga kyatobara abanyamwandu igwa na to koira linganeli for granted to kolira bosaigo omonyamwandu igo nyasaye abantu akwabera na abwate ensemo na barabu na abwate libaga na barabu na kiego ratebanga come and we listen injuto tebani atebanga kera abeira batigali abale abanyamwandu bango baye Nyasaye ya Kongo kwana mangana manene Nyasaye agoteba ekera tuabeire etokoba abanyamwandu asoburuti bwa kale na kale etokoba abanyamwandu asogoja kwa Elia kabere etokoba abanyamwandu ase omwana ominto Yesu Kristo tokoba abanyamwandu na into tokwateru obolemo tali ase enseye togoja kwateru aralia igoro elito egulibaga lyogotera kwa Musa no kwemanu ya gento kieke ye ngondi abanyamwandu ekatu aberu gento ki ebibe nakweba obobe bwabo nakweba obobe bwango bwabo aetori kogendera kobanenda mwamu yawo goikakare na kare ekiagera bwanjete korokyo bwanjani bwabo botari gokora ng'aki abana ba minto botari koera obwanjani bwa Nyasaye mboi koera obwanjani bwaito nigo bwore bwekeregeke garandara babuli inungo bolia no muri babuli kesa kwa nyuame tua amaene na bomomete mwanjani buna mwe korukare toikora goswa tebanga nkoikere wa kumiga ba minto oyo no rio kangebere irinjira ogotenga dalini sweetheart when I remember you I can't eat I sleep without o monto gotebanga ekere nkuko inyortindi kuragira ba minto gaki dirube liri kwa kasomire Susana kwa kasomire lirube baka kwa ena neri mogondo kwa lisoma kwa ng'akia agete nande ng'akia korite ko chinze aise ko kolikane karamu embaliro ko mwakorire ng'aki igo mwakora ndire lirube liria omonto emwanja inenere agoteba ng'obwanja ni bwa Nyasaye oise kola inyora abana funzie ekegorie kegiiteke buna kwarageretio omonto kantini yesukuru ko murageri kiranchi kwa murageri marogoba egereta agedande kwa motenga nayo oleme airio elie chikoererete kwa matenga tomira no gembo ochicho gembo kwa muboli nganki okoria oere sanga nkolinga chibusi o manya kosenyeta bwe kayo kwa matebi mbono igana rule sani elie sani yale ngare kurua zore o senyeta kwa makomobalera kwa mosokeli 200 chinyia kwa matebi musana ale korora mata ayegenda tororane anda otagetobutukani migu 3 bese tokoretinga tobuati ojago na maguru mo umira nere gatia ng'akia teba taiko inyoro bobe bwaito obwanjani bwa Nyasaye no bwakare na kare Nyasaye oyo ogwanchete ayeri bago oro ayancho chasare asirite ya Yesu nande natinyo gosali kwago ikaliriri kare na kare ngiorangere Nyasaye won kiora muangere oro Nyasaye okolenda botuko okwachitoro ngayoka gachite chitoro goikabulire chiacha nisito kio kabegete chitoro gato goikabolere iga chiakoranga nande kibogo kichiakoranga Nyasaye oyo bako otugete esese nga ekolende nonyerageri esese amarikanda agotebanga bakachisese chiaro sire chigoyete nchiko kokabona nogenda bakase itali bomanyirogoro ochiretere esoko dorika
Ujiretere suku. Ise itego kogana ya rosiri. Ko bonga ndio monene akokora ngaki. Ko bonga wa kuminga ki ese ntuge tomochia. Ai kwarengera ngaki. Oyo ndo yo ruarete muina obuto kiromo. Wasoka kwategera kwanya ne ese yo tugete. Baka egetabu kene ngosomeka egoteba kia Barumi bono aba Filipi nimoiko nyakonya soma egotanga none bitongu bionsi aba Barumi egotanga none bitongu bionsi ebiaro sire ebiganyete ngandi omobori akoranga ki akoirana igabana ba minto nyasao ito no ibwa mabira amange nyasao ito no ibwa obwanjani bwa kare na kare gatuabeire nigatagete ojiche mugambira na monere neke tuakambira nira monere atuabere bibye ito neke atuabere atobeka somoroberi bwo kogendararia igoro ekitabu kya Baebeso ye moinye kitabu kya Baebeso ye moinye motoria gantebya nguru chiao chinke renda nago saba nkoe binto byonsi agakana esira yonsi ebibe bigansiria ere kabisibia monene na nyora nguru chao choka chao chora omobi rene koren kongu agakana sira yonsi vive bigansiria ere kabisibia soma Buna atochorete asare litangani. Buna atochorete asare litangani. Ense tarabe kuoboroso. Ense tarabe kuoboroso. Elinde toba abachenu. Elinde tobe abachenu. Totali na komocha sobo sibuae. Totali na komocha sobo sibuae. Sobwanchani bwa Nyasaye. Sobwanchani bwa Nyasaye. Atochorete kurwakare. Atochorete kurumoisonde. Atochorete kuruliriri. Kurukare. Elinde tokore koba abana baye. Elinde tokoruwa koba abana baye. Senchira ya Yesu Kristo. Senchira ya Yesu Kristo. Kolengana no kugania ko wanja kwae. Kolengana no kugania ko wanja kwae. Haleluya. Amen. Iwa abana ba minto ntagete gukura iga. Omone noyo iga na tutagete. Omone noyo iga oyo gotwabera. Omone noyo iga na abwate ebirengere biya asetole ateba gatwabeire nande nkonyorale. Nkonyorale. Tai konyora. Igo omone noyo iga nonta itembale gani gocha. Omone noyo iga tobo. Tuikaransa asale. Tukwana monere. Ekere tuarire ebirengeri ebimo amonere tuagajeke imeyo mwana oye oya tochorete kurukare na kare ense tarabekwa gendo kieke oboroso abana ba minto ase marogobe kwa berutole bibe nane nkare tuabere twe na yora teba na sebibe na yora agenderera sebibe kiagero monene nigakonya gutuabira buna bokunya gokia nande buna tokunya kogenda ense kunya gosie kwa moganoye omonene na abwate abaye ateba abwate te reminder abwate abakurukwanga te remnant igaba anchwa abatigari bo monene ancha tuaberuwe bibe asiritali ya Yesu
neke tukwaberwa nigo tukubarwa abanyamwando boburuti bwa kare na kare. Nyasao itato konye erinde tubarue abanyamwando nyuma yake tuaberu gento kieke ebibyeitu mbalenga so musangerekano bakubo tebanga omonene tuabere bibe na nto binyore linde. Onye kero gusaba kwao tene na igoro asireta ya Yesu. Get the point. Take a step forward.